Phung kaham jotono no hai hai lamsok piro ani tei kaisa kwtal vlog o tini hinkhe Robibar tini free pura. Haiphano nokni samung to kwbangma tongo school tuition kwrwi ta hinkhe. Miya khe Sonibar, miya o ang vlog khailiya. Ani mama bachakha, mama, guna bisingo choksa achukjak. Bo bachaui nai, bono kebo no haliya bisna o tongkha, hwnkhe ang khe tabukno phataro thang phaikha, phatar mane phatar ta hwnkhe. Ar pore khe ani mama koi tongkha ta, ani kebo nanai kwrwi hinwi. Hwnkhe bupha hwnkhe Soilengta o tini program tongpho Soilengta thanai. Ar pore khe ayang paikha hwnkhe Agartala program tongpho Agartala thana bo. Ang bai bo khe nok pharwi tong. Tabuk khebo ani bwsai kam kuchuk khaio nok rok pharo. Haiphano manwi rok khe huya, ri rok suya. Hwnkhe ma khai miya horo singara swnam laimani, abo tini chaui nai bo. Ayang o nok kwtal dige o thangkha tam tam manwi no hwnwi nai. Hwnkhe tok bura khe TV nai tongo aro ma song room o. Hwnkhe tabuk khe mamui songnai ang, ani mama no twi nai. Mamui songwi. Mai chalaiwi norok bai malaiano hai khe kwchar maja rogo nongno phunugwi phano mano. Tabuk hwnkhe waisa baino diporni 11ta 40 tam tong 12 tamnai tongo hwnkhe mai mui rok songbai mai rok chakha bo khe bo ongkhorlangkha bo phungni 8ta o thangkha ang thaichungo vlog pairwkhaino mane thaichungo phungni vlog tisamani pore wngkha. Ri chumkhaino bo ongkhorlangkha singra simi dulnwi chaui. Hwnkhe tabuk ayang phaikhe se na o hapaina de hin na gari bai de thana hin kunu saimanya tabuk. Hwnkhe tobokhe bo nogo hapaina pho nogo habwi keyboard rok ri kwlangwi aro ta kaisa keyboard tongpha bai se program khaina pho. Hwnkhe ang hwnkhe mai rok chamani pore ri waisa bai sui rwbaikha o ayang o ma songya o. Pura kupulung sini ang to satung na nangya hwnkhe. Hwnkhe ranjakya simi doga bwskango ramwi ri rwkha hwnkhe tei baki ri rok khe ma songnai yango lamwi ribaikha ta. Ani mama bai ang tak tukuna hinwi phaijak hwnkhe mama khi tong hwnkhe achugwi nai vlog khai paigrana hinwi tongkha ta. Hwnkhe miya o singra khaimani wngkha bwrwino naphaidi kisa tano talo tabuk sini oro hostel o phaijak warden tei teacher wngwi nai. Nursery teacher hwnkhe tei wngkha hostel warden. Hostel warden chini oro kwrwi kha masa hwnkhe aboni bagwi borok rutuk tongo hwnkhe ang sir no sakha ta chini dol masa no ringna da sir hwnkhe wngkha bo tongphai bo tongphai da mano hinwi swngmani sir sao twi phaidi hwnkhe twi phaikha mane bisi pora gwnang nangya nursery phwrwngma androk hwnkhe nwngo hwnkhe haiphano lota lai chwng baksa se porijak hwnkhe aboni bagwi. Wngo ekdom kaham se hinwi nai sir gosikha ta. Hwnkhe tabuk eko tak bwrwi o jaga o lota no chwng ang bwrwi hinwi ringo ta. Hwnkhe aboni bagwi bo khe o jaga hostel o hwnkhe ang miya o school to sonibar ya diba half class hwnkhe miya hostel ni mui twi phaijak bongni mushroom awanduru khaijak hwnkhe. A bati tong hwnkhe a bati o singra daui ri hoisinai hinwi uansugui tongo hwnkhe bo naphainai hinwi sao abono mwkhwtwng sai tongkho bo chwrairokno mai charwna bagwi mwkhwtwng sai bagwi phaiyano bwrwi hinwi hino bo hwnkhe asini chwng tukui musi paigrana kho tabuk. Tabuk khai chwng tukui musui thuna hinwi telam rok doga rok soi tongo thamo bithi sogwi. Hwnkhe ayang o scooty khorang khwnakha. Bo phai sok bai kheno sok pai la ha. Mai khurnai. Okay, okay. Tabuk khe o borok mai chabai khe eko mai chabai nai bukhuk hui tongo andar thulaina hinwi nai light rok off khaijak. Ang khe ani mama no muthurna nai tongo. Hinkhe yang khai eko tabukno bo scooty bai ongkhorna pho. Ang le uanai tongkha. Scooty bai khe Agartala thanani ama khwna khe tei uanajagano. Gari bai de line gari bai thanai scooty bai. Line gari. Hwnkhe nwng bahai khe ano dikhe chinta phophanang ri tong. Nwng ano tam tension ri bwthana muchungjak o hai nangnaya kok mang sai ano tension kari toni o. Alka bwrwi nana bagwi ta. Nwng ang kwthango no alka bwrwi nai maya de. Ang thwiya sini phano alka bwrwi nai ma bole tamo ano thwi rwna bo nai tongsa. Tabuk no alka bwrwi direct sata. Ahai hai erai erai hinwi. Hinkhe ang terapsa thang pai ang bo thwina muchungya bwle. Nwng ano se thwina nasing tong phu hinkhe ang thwiya bade no bwrwi nai man bwle. Ang bo kwthang tong mano, nwng bo kaham khe bwrwi nai tong tong mano. Tabuk khe ani mama bachakha, bachai bo mai chana naiya hwnkhe bono dudh kharna hinwi dudh bini khe ani khe cha hwnkhe omo khe miyani bara seri twi phaikhe tongo omo bai cha nwng naganai. Ei mama, yang nai phaidi. Khe tabukno chini nogo sokpaikha Susila. Maserati borok bwsa khoroknwi iko. Kerang musuka bokhai bini bwsa mangnwi bai haino. Nahai haino bekereng mamang tongkha ekdom. O Chanbir khe sira haino kwthaiya khe bai phano bumai mamang. Bini bai ni gari chalogwi tongo bo tabuk. Hwnkhe ano borok hwnkhe iko saka o sengjago kha. Eba amkhe bini kukui bwla chikon bini sai bagwi bo kunu hwntiya. O bini bai gari romti khe kisimi e e e wng tiro. Hwnkhe obole kukui bwla bo mwnai rokno hwnkhe maya khaita. Sari kaham jotono no tabuk khe 5:58 tamwi tongo, 2 bai khe 6ta tamwi tongo, haiphano sal thangya pura thas hwnkhe bai bai khenwi. Chwng tabuk bazar thana hinwi ready wnglai bachalai tonglaio. Hwnkhe yang twi eko sar bo lai tongo mangso pai thang tong. Chwngno gari bhara rohorna bagwi mobile gari. Nari thani. Ang dara bwle rang rw. Sar plus dara. Gari bhara obo chwng bai bai kwnwi jiphiya. Thwikhe buya. Belai belai khe hambai dara tongmani bo. Borok kwnwi phu hwnkhe ba naising liya ta. Oh, hwnkhe borok phaisi do. Bono sari chwng thang soka nangkhar ma lai nini sari sidi. Abo sir chini school ni principal ya diba bo to, hwnkhe bai bai, bai bai ma reng laio borok. Hwnkhe ang bagwi eko sot sot phaikhe bole hini hini ayang borok, ayang borok tong tei masa. Bus jong ni sari phai tong. Bus jong ni sade. Hai tang phutu chama ro nung ano ta. Bujikha. Ang bo. Sorry, gari choli akoi tong re. Ha. Kalo yang bo. Oh, haji direct si. Hwnkhe abore khe bai bai to borok yar bwla dara bai hwnkhe abore dara bai yar ni bagwi ang dara ding ta hwnkhe abore mala ho bai sele mala ho. 100 taka. Obo ya, obo ya, bwskango surangma. Hwnkhe tom tom mankha, bono ayang di. Ayang di thangwi nai surangma nahanai, abore utse ulta thangnai. Munu thanai. Munu. Munu. Hwnkhe thang lai gerani kota mono o. Surangma o, iko borok mo. Bai se ulta ma asuk kota. Ulta asuk. Phare, phare, phare. Asuk ade. Kara naya. Ulta asuk maya ta. Wngkha, wngkha, oh, sorry, hamya mamang joto bokhor mihin laijak. Rugi gwnang mang. Rugi gwnang mamang. Wngkha asuk laikha iko, borok o jaga ulta digi ma asukha, surang bai. Surang ti bai. Ayo, ma. Bole kaimano, angkhe bokhor mihin mani. Kaimaya, angkhe kaimaya, angkhe. Mon thang lagena, mon thang ma lai joto bai. Ang la je. Hwnkhe tabuk khe mono sokoi mani ani mobile switch off wng thangkha, ang bagwi bai ni mobile bai tisawi tongo. Hwnkhe mokol bori swijak phaimani kisa no hai bahai ma tongjak khe narikhe sapai di, ang bagwi o borok talka rok motok tongma khe amo phaimani bagwi. Eko buaijwk rok bo huijak no. Surangma puja bini khe to mokol bori naithokma se paikha yang nai side. Bini khe kosom wngwi tongo, hwnkhe surang ti. Hwnkhe tabuk hwnkhe sini agini chalaima jaga o eko hawlaijak chwng chanani hinwi naisingwi tongo, order ripaijak. Oro haplaijak ta chalaina hinwi hwnkhe chop rok order rilaikha, chowmein mang chai manliya hinwi hwnkhe amo bagwi naisinglai tonglai tabuk. Chowmein nango. Tabuk hwnkhe horni 12:10 tamwi tongo. Ayang phaikhe no, mami rok songlai mai rok chalaikha ma bai khe bo to tini Agartala thang paikha. Hwnkhe kaham kwrwng kheno soikha bo scooty bai thango bo. Hwnkhe vlog khaimale ta hwnkhe ani mama khiui tongkha, hwnkhe chinta nangwi tongkha. Abono agini bithi tongo, abono ang rwtugwi nai bithi pogwi thangkha ta, hwnkhe mobile o search khainai, obo tamoni bithi, tamoni bithi nai se charwi rwi se bo tak thusio. Bohok bo sajakna, khuktwi hai phena phena khi tongo, khencho. Khencho hwno abono, khencho khi tongo, kamo bagwi ang vlog vlog khailiya, khwna bo school thangliya hinwi tongo. Ang bagwi khwna school o kisa ekbar thangwi sir no application CL swima rwnai, CL swi rwnai, soi khainai phaisinai ta. Hwnkhe ani mama no khe muthurwi ri rwkha tabuk, hwnkhe ang bo baksa no kwlai thusinai. Hwnkhe tini ni vlog aswk jora tei jotono no hor kaham. Khwna jodi no khimani ham pung hwnkhe ang vlog khainai, hai khe vlog khaiya.